Oke Lur, selamat datang lagi di channel saya. Kali ini kita akan unboxing, tapi ini bukan baru sih. Jadi ceritanya itu saya itu beli sama teman saya, dia itu jarang pakai, terus akhirnya dia menjual kepada saya. Ya udah, karena saya motovlogger, jadi mendukunglah alat ini untuk motovlog saya. Jadi waktu teman saya itu beli barang ini tuh udah komplit sama ini waterproof, terus udah dibawain dari sananya itu mic eksternal, jadi udah ada cek mic eksternalnya nih, jadi kita nggak perlu repot lagi ngemot, udah ada ini, tinggal colok, soalnya juga mantep nih. Dan ada juga bonus mounting udah di dalam, cuman karena ini bukan baru jadi saya nggak perlu menjelasin lah. Mudah-mudahan kalian juga ini udah pada tahu, ini juga ada gambar-gambar sih. Dapat mounting ini salah satunya, baterai udah awet, suara jernih, dan juga dia udah ada stabilizernya sih. Paling mantap buat motovlog pemula. Harganya juga nggak terlalu ini, juga terlalu mahal juga, sesuai kantong kuli lah kalau disebutnya ya. Jadi nggak terlalu mahal banget. Jadi teman-teman yang ingin mencari action cam murah tapi berkualitas, ini nih Brica Alpha Edition Mark II. Udah bagus banget, udah dukung wifi juga ini ya. Dan nggak usah lama lagi, kita akan mencoba tes sambil berjalan ya, biar teman-teman bisa menilai hasilnya bagaimana dan soundnya gimana ya. Oke, tidak lama lagi, nggak usah berlama-lama lagi, kita akan mencoba di jalan. Halo, selamat datang di channel Dahdolan Motovlog. Kali ini saya akan mencoba kamera yang kemarin udah kita ceritanya unboxing ya. Namanya itu Action Cam Brica Alpha Edition Mark II. Nah, ini hasil dari kamera Brica itu sendiri ya. Apakah recommended di tahun 2021? Teman-teman sekalian yang bisa menilai ya. Kita posisi mau ke Kota Tua, Kotu. Mungkin udah ke asing lagi dengan Kota Tua. Maaf ya kalau suaranya agak sedikit bindeng, habis sakit baru bisa bangun lagi nih. Oh, macet parah, macetnya sungguh parah. Kita mau ambil kanan dulu dah. Ambil kanan. Aduh, ini suara juga masih bindeng-bindeng begini. Dikuat-kuatin buat bikin konten. Aduh,
ambil jalur ini dulu dah. Gila, minggu sore yang sangat macet sekali. Oke, gas. Ya, jadi beginilah hasil dari rekordan Brika 5 ya, Alpha Edition. Jadi bagi teman-teman yang sudah mempunyai atau masih bingung mau cari action cam apa, saya saranin yang low budget. Biasanya low budgetnya bisa kebeli action cam ya, ini Brika ini. Di samping gambarnya juga jernih, suaranya juga bisa teman-teman dengerin sendiri ya gimana. Ntar kita mau lihat pom bensin dulu apakah penuh. Oh, ternyata penuh sekali, tidak jadi hanya lewat. Jadi kayak ada WA. Lanjut. Karena berhubung pomnya rame, kita nggak jadi isi. Padahal tinggal 2 strip. Ntar kita nyari di depan. Ya beginilah suasana kota Jakarta sore hari Minggu pula. Macet guys. Aduh, sebenarnya ini badan juga masih agak lemas, cuman masih kuat sih kalau naik berkendara. Jadi saya tekatin buat bikin video ini. Jadi yang video sebelumnya itu saya masih pakai HP. Nah, karena berhubung kemarin ada rezeki sedikit, terus temen baik dia mau menjual ini di action cam Brika ini. Jadi ini bukan baru sih, cuman dia beli baru nggak pernah pakai gitu. Jadi ya hasil saya bayarin aja gitu kan, pada nggak kepake. Terus saya juga susah juga kalau pakai HP kan, semua ngedit ya segala macam itu pakai HP, jadi agak susah juga sih. Makanya memutuskan untuk beli si Brika ini, karena saya sudah pernah lihat hasil rekordannya dari teman saya itu bagus, suaranya juga jernih, noise-nya juga nggak terlalu lah, meskipun masih ada tapi nggak terlalu. Ini perjalanan lumayan sih karena macet juga. Jadi kita paling ntar kita percepat aja videonya biar enggak kelamaan.
Nah, banyak lampu merah juga ini. Ini juga nggak nemu pom bensin lagi. Aduh. Oke, let's go. Slow. Oke, gas pelan-pelan dan jadi Kota Tua itu sekarang udah sedikit mulai dibuka semua, jadi udah mulai rame gitu. Kalau kemarin kan masih PPKM, jadi masih ditutup, masih dibatasin. Sekarang kayaknya udah enggak. Saya udah lama juga sih nggak kesana, udah ada kali 3 bulan lah, 3 bulanan. Dulu sering kesana main nongkrong sama teman-teman gitu.